Мостай Кәрим. Тәбиғәттең байтақ серен беләм. Нидән күктә болыт ярала, ергә сумып нисек шытарлык, ни ҡоросҡа ҡорос ялғана, ниңә йырсы ҡоштар илдән киткәс моңдан яҙып ғүмер һөрәләр, һәм ни өсөн тик ғашиҡтәр генә көпә көндөҙ йондоҙ күрәләр. Шул арҡала мин тәбиғәт менән бергә илап, бергә көлөшәм. Бөтә белгән һөнәр серҙәремде мин кешеләр менән бүлешәм. Йәнә бер сер беләм. Бик оло сер. Кешелектең ниҙә хикмәте, һис ҡасан да ниңә ҡоромаясаҡ әҙәм тоҡомоноң шишмәһе. Серҙәр уртаҡлашам был хаҡта берәү менән генә. Аулаҡта.